Lakhain ko rapho nilip MAC constituency ke parlo nilip arat loke charli atum paprang to nangji pu mathasi banghinia korte atum pen free coaching kapathan ponji aphan pini pen ingpu pi pontanglo sarihuti langtuk ronghang arong amikar velson ronghang atum asopo wiki ronghang lapen amu edward ronghang atum amina akhi chinghon hippin pen nilip ari soe jangatum loke charli pa phi olang kidamtang hut metric ang thek ki un aphai ke mepar pe pu matha ponsi non ke wang jilang aningkan la anso se ke pasat lang ang thek ki una phai ke pabaji aphan mathasi chiklo jonni ake joy pen free coaching ingpu piponlo bangso free coaching along akinang sot nai a subject mathematics la pen science hini a subject pen kapathan ponji aphan asutos rai a samson english a school a teacher aphan wiki ronghang la pen amu edward ronghang atum thik piponlo lasi karjulong lelang kep ke charli amu maratum se tami attokano thoi inglong ke do arara tum se tami HSLC metric candidates atum an chokihola higher secondary school along wangra free coaching along our side jo endunra percentage memuchot chepalong don vekra nilip arong aphan nong jumi wantha pusi wiki ronghang lapen amu edward ronghang atum pen thapon lapen wiki ronghang pen ki thandekang ki ilitum nilip along riarlo loke thega tum dopik nangla Charlie Horpo ebeng an ingtong kok atum ongmuna kedamtang a obiatum lasi bor isinang puta coaching ke NG atum kewanga students atum aphan ning parung si thantekang nili bahabar logichar li atum phan atheke non kerangji metric exam ki pg atum phan ake joy pen coaching ki pipon tini ki cheng pon long lage ningarong piklo labang so coaching nake nili lapen nili bong edwarong hang bahani chingwai si so coaching ingpu pon lo aben pini kecheng ani pen same bang phokep so se student che tong pon lo aben ning ke the la han lo dak ke charli au somar atuman ke bangji la HSLC exam a result hot percentage mission nang wan people busi ning ke the pen bolo tu pon lo e to ma da ke thik pon la ke teacher innovate aben tum maths pen science la subject hini si pathan bon toy chokihola pen sonjit ko karbiang long lai